Tuni i zak Lai Siangthote in ah Topa Jesu in ah hangsan takin hih Pharisee-te hong tawnggaw hi. A totna hangin ah bang hiam cih leh amaute mahmah in ah vantung gam lut sawm loin a lut dingte nangawn khaktan uh hi ci tangial hi. No a kineih mite na tungah siatna hong tung ding hi, woe to you, ci-in ah khauh takin ah samsiatna tona pia mawk hi. Bang hang, hihte lungsim puakziate ah mite phattuam nading sangin amau phattuam nading a zong man uh ahi hi. Amau angsung lungsim bek a masak man uh, a pimuh man uh, a don man uh, mite bangbang i ci zongin ei hoih peuh leng, ei nuam peuh leng, en nuamsa peuh leng cih lungsim, lungsim siate hang ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hih bang lungsim neite tuni in ah thu a hilh zongin a hilh a ngahte uh, mite a kikhelsakte uh hell ah double in ah amau tun sangin ah tung zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kigamlasak semsem uh ahi hi. Pasian i idea, God idea, Pasian deihna don het loin amau i um idea, amau religious idea a deih dan bang mun ah Pasian tawh kisai a ngaihsut bangin ah makaih gawp uh ahih manin ah Topa Jesu in ah no a kineih khemte aw, mittaw lamlakte aw, cih bangin ah khauh takin ah ci giap hi. Hihte in ah khiatna nei hi. Bang hang hiam cih leh mite vantung gam puak lo ahih manin, hell gam puakpuak gamtatna ta uh ahih manin, nakpi takin ah, khauh takin ah Topa Jesu in ah thu a piak ahi hi, a gen ahi hi. Tua hi in tuni in ah vantung gam kongpi khak i cih ciang bang a cih nopna hiam? Vantung gam kongpi a khiatna in bang hi hiam? Tuni in ah Piancil a lian 27 sungah en lehang, Esau in ah Jacob a that sawm ciangin Jacob in ah gamlak ah hong tai hi, sehnel gam hong tai hi. Bang hangin ah Jacob hong tai hiam? A upa gam, Esau gam, a pa kiangah gu ahih manin Esau heh lua in thah ding a zong ahi hi. Tua bangin ah galtai ngom ciangin hih sehnel gamah zan a hong lumin hong ihmu hi. Pasian in ah mang pia hi. A mang sungah leitung pan a vantung a kizom mang khat a mu hi. Tua mang in ah kahlei, leitung pan a vantung dong a kizom to kahlei ah vantung mi siangthote vantung tokhom nuai-ah kilehsuk kilehto a mu hi. Tua mang a muhna, a mang a matnate a thawhkik ciangin bangci hiam cih leh, hih mun ah mun hoih hi. Hih mun pen Pasian i kongkhak hi, Pasian i mun siangtho hi ci-in ah ngaihsun hi. Tua ahih manin ah i Piancil sung en lehang tua mun pen Jacob in ciamteh hi. Ciamteh in ah Pasian tawh kimuhna Peniel ci-in ah a na ciapteh mah bangin, tuni Topa Jesu in zong a nungzuite kiangah hih Jacob i prophetic dream a kici, a mang tawh kisai a genna thu i mu hi. Topa Jesu in ah mihing tapa ci hi. Mihing tapa vantung ah tokhom ah a tut ciangin vantung mite kumsuk kumto in ah na mu ding uh hi ci-in ah hong pulakna mah bangin, vantung gam tun nading, vantung gam lut nadingin ah bang kisam hiam? Pasian kammal ngaihna kisam hi. Pharisee-te vantung gam a tung lo ding a cih ciangin Pasian kammal thudon lo hi. Pasian deihna awlmawh lo hi. Amau deihna bangin ah ta uh ahih manin ah vantung gam khak uh hi ci-in ah Topa Jesu in ah a gen hi. Amau bek hi lo, mite nangawn khak lai uh hi. Tua ahih man hih pen mawhna lian hi. Topa Jesu in hangsan takin ah note tungah siatna hong tung ding a cihna a hangin ah hih ahi hi. Mite vantung gamah a pai theih loh nadingin Pasian deihnate hilh loin amau deihnate a hilhna uh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian deihnate in bang hiam cih i kan ding, i theih ding pen nakpi takin thupi hi. Pasian deihna koi tak kimu hiam? Lai Siangtho sungah kimu hi. Topa Jesu gente sungah kimu hi. Bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding, bangci om ding cih kithei hi. Ei mihingte khat ciat khat ciat in nuntakna en lehang, vantung gam i lut theih nadingin hong khakte in bang hiam? Thuman lohna, awlmawh lohna, awlmawh lohna, Pasian thu le late awlmawh lohna, i sia siamahte zongin, i nu i pate zongin, i pawlpi makaite zongin hong gente, hong hilhte uh awlmawh lohna, ei le ei i ngaihsutnate kimansakin, kei ngaihsutna pen a man pen hi, mi ngaihsutnate man lo hi ci-a kiliatsakna, kiphatsaknate in ah vantung gam hong lutsak zo lo hi. Hong khaktante hi. Tua leh vantung gam i lut theih nading bang kisam? Itna, ngaihna, hehpihna, kimaisakna, khat le khat kizahtakna, Pasian thu le la sungah nuntakna, zungkhakna, tuate in ah eite vantung gam tungsak ding hi. Tua ahih manin eite mimal khat ciat khat ciatte vantung gamah i lut theih nadingin a kisam Pasian thu le late eite in ah i don loh phamawh hi. I awlmawh loh phamawh hi. Vantung gam i tun nop leh i zuih dingte om a, i sep dingte om a, Pasian in ahih leh mi kuamah vantung gamah hong pai ta peuh in ci-in ah ut lopi in hong sam lo hi. Ahi zongin ah i ut leh Pasian in ah a kong hong honsak ding hi. I ut leh cih ciangin Pasian deihnate ahi itna, ngaihna tawh, thumanna tawh, cihtakna tawh, Pasian thu le late ah manna tawh, Pasian thu le late ah cihtaknate tawh eite in ah i kalsuan kisam hi. Pasian in ah mihingte i lungsim zahtak hi. A ut lote sam tantan lo hi. Ahi zongin a utte hi leh muak tawntung hi. Dawn tawntung hi. Tua ahih manin ah Pasian dan in ah i dan zawh nadingin Pasian kammalte i awlmawh loh phamawh hi. Pasian kammal tungah i kalsuan loh phamawh hi. Tua hi in hih Pharisee-te lungsim bangin eite in lungsim i neih khak loh ding, mite siatna ah i puak khak loh nading, mite hoih lohna ah i puak khak loh nading, mite lamkhial ah i puak khak loh nading pen nakpi takin kidop ding ahi hi. Lam man, lam hoih, lam kician ahi Topa kammal tawh eite in ah mite i makaih ding, i kalsuan ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua hi leh eite in ah vantung gam ei a ding a hong bek tham lo, mite a ding zong a hong i suak ding hi. Pharisee-te in amau a ding khak in mite a ding a khak bang in ah eite in ah i om ding pen Khristiante ngeina hi lo hi. Khristiante ngeina hi leh ei khat vantung gamah i pai leh a dang zong hong zuih zawh nadingin ah i paipih ding hi. Hell khat i pai leh a dangte in zui ding ci hi lo in ah, vantung gam i tun leh tung khawm ding, kalsuan khawm ding, vantung gamah i tun theih nadingin ah i sep ding, i bawl ding Pasian thu le late pawlpi hong hilh om a, Lai Siangtho sungah a kician takin ah bangci danin a gamta lehang, bangci om lehang vantung gam hong puak ding cih pen a omsa hi. Tuate eite in ah i zuih ding, i kalsuannate ah Topa kammalte phawk a i nuntak ding ahi hi. Tua hi leh eite in ah vantung gam nuampi ni khat ni ciang tung ding hi hang. Tua i tun theih nadingin ah ei lam panin ah Pasian huhna, Pasian hehpihna pen i nget tawntung ding. Bang hang hiam cih leh zetna tuamtuamte, hoih lohna tuamtuamte in ah hong tuam thei hi. Tuate i kantan zawh nadingin ah Kha Siangtho huhna, Pasian huhnate tawh eite in ah kantan zo ding hi hang a, ni khat ni ciangin Pasian tawh kinai in, Pasian a tawntunga nungta Pasian tawh omkhawm dingin ah eite Pasian in ah hong deih ahi hi. Tua dingin ah eite hih leitung mahmah ah Pasian tawh omkhawm thei, Pasian tawh kizomkhawm thei, Pasian tawh kalsuan khawm thei ding pen nakpi takin thupi hi.